Ah, nous vache, coq ou cheval, jusqu'à la peau d'un violon. Homme chanteur, un seul oiseau, danseur agile avec sa femme, couple trempé dans son printemps. L'or de l'herbe, le plomb du ciel, séparés par les flammes bleues de la santé et de la rosée, le sang s'irise, le cœur teinte. Un couple, le premier reflet. Et dans un souterrain de neige, les vignes opulentes dessinent un visage aux lèvres de lune qui n'a jamais dormi la nuit. Par un baiser. Jour la maison et nuit la rue. Les musiciens de la rue jouent tous à perte de silence. Sous le ciel noir, nous voyons clair. La lampe est pleine de nos yeux. Nous habitons notre vallée. Nos murs, nos fleurs, notre soleil, nos couleurs et notre lumière. La capitale du soleil est à l'image de nous-mêmes. Et dans l'asile de nos murs, notre porte est celle des hommes. Ordre et désordre de l'amour. Je citerai pour commencer les éléments. Ta voix, tes yeux, tes mains, tes lèvres. Je suis sur terre, y serais-je, si tu n'y étais aussi. Dans ce bain qui fait face à la mer, à l'eau douce, dans ce bain que la flamme a construit dans nos yeux, ce bain de larmes heureuses dans lequel je suis entré, par la vertu de tes mains, par la grâce de tes lèvres. Ce premier état humain, comme une prairie naissante, nos silences, nos paroles, la lumière qui s'en va, la lumière qui revient, l'aube et le soir nous font rire. Au cœur de notre corps, tout fleurit et mûrit. Sur la paille de ta vie, où je couche mes vieux os, où je finis. Le mouvement du soir. Petit feu d'occasion, miroir, abeilles et plumes détachées, loin de la gerbe des rues, des familles, des retraites. Devant tes yeux, petit feu, qui soulève tes paupières, et qui passe et qui s'en va, dans le soir limpide et frais. Vers d'autres yeux tout pareils, de plus en plus assombris, de plus en plus achevés, de moins en moins excitants.
Même quand nous dormons, nous veillons l'un sur l'autre. Et cet amour plus lourd que le fruit mûr d'un lac, sans rire et sans pleurer dur depuis toujours. Un jour après un jour, une nuit après nous. Un seul sourire. Un seul sourire disputait chaque étoile à la nuit montante. Un seul sourire pour nous deux. Et l'azur en tes yeux ravis, contre la masse de la nuit, trouvait sa flamme dans mes yeux. J'ai vu par besoin de savoir la haute nuit créait le jour, sans que nous changions d'apparence. Corps idéal. Sous le ciel grand ouvert, la mer ferme ses ailes. Au flanc de ton sourire, un chemin part de moi. Rêveuse tout en chair, lumière tout en feu, aggrave mon plaisir à nul étendu. Hâte-toi de dissoudre mon rêve et ma vue. Belle, belle, tu vas briser en t'endormant la chaîne qui lie la plume de minuit au plan des cendres. Le corps mort à la bête qui bondit en songe, parmi les herbes et les feuilles confondues, l'étendue verte des charbons qui boivent l'ombre. Belle, tu recevras la nourriture insigne, par les yeux au fuseau des veines et des nerfs, lumière infinie, flamme et frisson du matin. Il est très tard, ferme les yeux, demain rayonne. Demain, mieux qu'aujourd'hui, tu connaîtras le monde. Belle d'un jour et de toujours et de partout, ta faiblesse et ta force ont la même parure. Ô bien-aimé de tous et bien-aimé d'un seul, en silence ta bouche a promis d'être heureuse. Au cœur de tous, au cœur d'un seul, à notre cœur. Dis de l'amour. Notre silence fera taire la tempête, assagira le feuillage profond. J'ai dans les mains 2 mains abandonnées.
Ce bateau s'enfonçait à jamais dans la brume. De loin en loin qui dit la haine, de proche en proche dit l'amour. Les yeux d'air vif souveraine innocente, les seins légers elle riait de tout, et la mer dispersa le sable de son trône. Dit de la force de l'amour. Le soleil dur comme une pierre, raison compacte, vigne fauve, et l'espace cruel est un mur qui m'en serre. Dans ce désert qui m'habitait, qui m'habillait, elle m'embrassa et en m'embrassant, elle m'ordonna de voir et d'entendre. Par des baisers, des paroles, sa bouche suivit le chemin de ses yeux. Il y eut des vivants, des morts et des vivants. Dit d'un jour, pour cerner d'un peu plus de tendresse ton eau, la rue était absurde et la maison amère. Le jour était glissant, la nuit était malade. De solitude en solitude vers la vie. En ce temps-là, une extraordinaire résignation avait succédé à la terreur et à la révolte. Saintes et martyrs pullulaient. Je suis douce avec les forts, je suis faible avec les doux. Je sais les mots qu'il faut dire pour n'inspirer que l'oubli. Je suis fille d'un lac,
qui ne s'est pas terni. Un ciel limpide et bleu, jusqu'à mes pieds tranquilles. Et fille d'un printemps qui ne finit jamais. Je ris des viols absurdes. Je suis toujours en fleurs. Pour tenir comme il se doit son rôle dans les ténèbres, il se noue à la prison, il en reflète les murs. Sa cruche de chair immonde, sa fin ressemble à son pas. Nul espoir ne le distrait, et la porte joue pour rien. Volute de sang, de feu, toute couverte d'épines, l'air qu'elle respire déchire sa nudité intérieure. Demain de son cœur rouillé, les vers mêmes s'en iront. La place sera déserte, dans un éternel désert. Né de la sainte et du martyr, voici pourtant l'enfant parfait, au sommet d'une aurore intime. Léger et lourd comme un enfant, il met au monde la confiance, autant de soleil que de nuit. Il a ses mains dans les ruisseaux, sa bouche danse en embrassant, et ses yeux sont des chiens fidèles. Au crépuscule, il est petit, rêve et sommeil le dissimulent, amour le fait grandir et jouir. De détail en détail. À l'heure du réveil, près du nid de la terre, un rayon de soleil creuse un trou pour la mer. Trempé d'aube, une feuille ourle le paysage, naïve comme un œil oublieux du visage. Et le jour d'aujourd'hui, saisissant les dormeurs, rejette dans la nuit leurs ombres de dormeurs. Du fond de l'abîme, la lumière et la chaleur, piétinée, dispersée, le pain volé aux naïfs, le fil de lait lancé aux bêtes enragées, quelques profondes mares de sang, quelques incendies pétulants, pour égayer ceux qui vont vivre, vivre sur leur fumier.
au milieu du délire, gorge tumultueuse et ventre dévorant, la morsure est soleil et lune le crachat, la blessure un écran, la souillure une perle, tiède le sein pourri, la légende pourrie du sein maternel, rose et verte la langue, la belle histoire de la langue changée en fait. Ils n'étaient pas fous, les mélancoliques. Ils étaient conquis, digérés, exclus par la masse opaque des monstres pratiques. Ils avaient leur âge de raison, les mélancoliques, l'âge de la vie. Ils n'étaient pas là au commencement, à la création. Ils n'y croyaient pas. Ils n'ont pas su du premier coup conjuguer la vie et le temps. Le temps leur paraissait long, la vie leur paraissait courte. Des couvertures tachées par l'hiver, sur des cœurs sans corps, sur des cœurs sans nom, faisaient un tapis de dégoût glacé, même en plein été. Le solitaire toujours premier, comme un ver dans une noix, réapparaît le long des sinuosités de la plus fraîche des cervelles. Le solitaire apprend à marcher de côté, à s'arrêter quand il est ivre de solitude. Le solitaire tourne ses pieds dans tous les sens. Il vague, il rompt, esquive, feint. Il bouge, mais bientôt, tout bouge et lui fait peur. Le solitaire, quand on l'appelle, petit, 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 fait celui qui n'entend pas. En pleine viande fraîche, comme un couteau rouillé, le solitaire s'éternise, et l'odeur du cadavre monte et s'éternise. Le miel de la force est farci d'ordures. Je parle du fond de l'abîme, et je vois le fond de l'abîme. L'homme creusait comme une mine, comme un port sans vaisseau, comme un foyer sans feu. Pauvre visage sacrifié, pauvre visage sans limite, composé de tous les visages saccagés. Tu rêvais de balcons, de voiles, de voyages. Tu rêvais de printemps, de baisers, de bonté. Tu savais bien quels sont les droits et les devoirs de la beauté, mon beau visage dispersé. Il faudrait, pour cacher ton horreur et ta honte, des mains nouvelles, des mains entières dans leurs tâches, mains travailleuses au présent et courageuses même en rêve.
Je parle du fond de l'abîme. Je parle du fond de mon gouffre. C'est le soir et les ombres fuient. Le soir m'a rendu sage et fraternel. Il ouvre partout ses portes lugubres. Je n'ai pas peur, j'entre partout. Je vois de mieux en mieux la forme humaine, son visage encore est portant. Dans un coin sombre, le mur est en ruine. Tes yeux sont là aussi clairs que les miens. Ai-je grandi? Ai-je un peu de pouvoir? Nous sommes à nous deux la première nuée, dans l'étendue absurde du bonheur cruel. Nous sommes la fraîcheur future, la première nuit de repos, qui s'ouvrira sur un visage et sur des yeux nouveaux et purs. Nul ne pourra les ignorer. Grandeur d'hier et d'aujourd'hui, les vagues des murs et l'air absent des enfants, le plâtre gris des maisons mortes, la pierre morte autour des portes inutiles. Les enfants réduits, les murs leur vont bien, comme à l'éclat de l'eau la boue du printemps, comme à la beauté vierge une grimace bête. Il envie de vomir roule les rêves dans l'herbe. Deux ombres sur la terre borgne, la mauvaise parole et la mauvaise nuit, la cloche de chair sous le linge chiant de la peur accroupie. Deux ombres sur la terre froide, où les vers s'échauffent mieux que le blé. Sur la terre froide où parler descend, où la femme est la fin de l'homme. Deux ombres, une seule nuit, définitive les coquins avaient raison de raisonner. Vitres sali feu confiné, vitres brisées, feu dispersé, misère dépouillée d'espoir. Rien de plus pauvre qu'un enfant. Rien de plus pauvre que sa mère. Rien de plus pauvre qu'un soldat, qu'un chien, qu'un employé de banque. Oh, confusion, la terre borgne. Un œil crevé pour ne rien voir. Un œil au ciel pour oublier. Les vertus au hasard partout comme un avare. Son cœur s'éteint, il est trop tard pour exalter sa vie passée et sa naissance dans les caves. Son âge d'or sous des haillons et sous des rides, sous des soucis de marque, sous son propre poids.
là, soudain, de parler, je me sens conquérant. Plus clair, et plus vif, et plus fier et meilleur. Plus près du soleil et plus sûr de durer. Un enfant naît en moi qui n'est pas d'aujourd'hui. Un enfant de toujours par un baiser unique, plus insouciant qu'un premier papillon. À l'aube, le printemps lui donne une seconde, et la mort est vaincue, un enfant sort des ruines. Derrière lui, les ruines et la nuit s'effacent. Ici, une rue abandonnée, une rue profonde et nue, où il faut moins de peine que les sages à pourvoir aux jours sans pain, sans charbon. C'est une question de taille, tant de sages pour un fou, mais rien par-delà l'immense majorité du bon sens. Un jour cru sans proportion. La rue comme une blessure qui ne se fermera pas. Le dimanche l'élargit. Le ciel est un ciel d'ailleurs, roi d'un pays étranger. Un ciel rose, un ciel heureux, respirant beauté et santé. Sur la rue sans avenir, qui coupe mon cœur en deux, qui me prive de moi-même. Dans la rue de rien, personne. Puisqu'il n'est plus question de force. Tout est brisé par la parole la plus faible. Ombre d'idées, idées de l'ombre mort heureuse. Le feu devient eau tiède et le pain en miettes. Son phare d'un sourire et la foudre une larme. Le plomb caché par l'or pèse sur nos victoires. Nous n'avons rien semé qui ne soit ravagé par le bec minutieux des délices intimes. Les ailes rentrent dans l'oiseau pour le fixer. Saison. Le centre du monde est partout et chez nous. Une rue s'offrit au soleil. Où était-elle et de quel poids, dans la lumière suppliante de l'hiverné du moindre amour? De l'hiver, un enfant de rien, avec sa suite de guenilles, avec son cortège de peur et de pieds froids sur des tombeaux, dans le doux désert de la rue.
Le centre du monde est partout et chez nous. Soudain la terre bienvenue fut une rose de fortune, visible avec de blancs miroirs où tout chantait à rose ouverte. À verte feuille et blanc métal, poisseux d'ivresse et de chaleur, or rouillé dans l'or pour naître au sol, sous l'écrasante multitude, sous la vie accablante et bonne. Et notre mouvement. Nous vivons dans l'oubli de nos métamorphoses. Le jour est paresseux, mais la nuit est active. Un bol d'air à midi, la nuit le filtre et l'use. La nuit ne laisse pas de poussière sur nous. Mais cet écho qui roule tout le long du jour, cet écho hors du temps d'angoisse ou de caresse, cet enchaînement brut des mondes insipides et des mondes sensibles, son soleil est double. Sommes-nous près ou loin de notre conscience? Où sont nos bornes, nos racines, notre but? Le long plaisir portant de nos métamorphoses, squelettes s'animant dans les murs pourrissants, les rendez-vous donnés aux formes insensées, à la chair ingénieuse aux aveugles voyants, les rendez-vous donnés par la face au profil, par la souffrance à la santé, par la lumière, à la forêt, par la montagne, à la vallée, par la mine à la fleur, par la perle au soleil. Nous sommes corps à corps, nous sommes terre à terre. Nous naissons de partout. Nous sommes sans limite.